a chroeso nôl I Sgwrsio. Mae Pennod arbennig eto gyda ni, a o'n i'n lycus iawn I siarad gyda Bwncath yn Tafwyl eleni yng Nghaerdydd. Dwi'n absolutely caru Bwncath. Maen nhw'n un o fy hoff bandiau fi yn y byd. Maen nhw'n brilliant. Os ti ddim yn gwybod ei geuddoriaeth nhw, dwi'n argymell rando iddyn nhw. Ti'n gallu ffeindio nhw ar Instagram, Facebook, Spotify, yn fyw hefyd, obviously. Dwi wedi bod lycus iawn. Dwi wedi weld Bwncath 3 waith eleni. 2 waith yng Nghaerdydd, 1 waith yn yr Eisteddfod. Maen nhw'n gwych. A achos dwi'n siarad gyda 4 bobl sy'n rhugl iawn, maen nhw'n siarad eitha gyflym. Os ti ddim yn deall pob gair neu pob brawddeg, paid becso. Mae hynny'n hollol iawn. Y peth sy'n pwysig yw I ddeall y gist o'r sgwrs a ddilyn be maen nhw'n ddweud a beth sy'n really dda gyda'r rhywbeth fel y podlediad, ti'n gallu mynd nôl a ail rando I be maen nhw'n ddweud. Ond y gist yw y beth sy'n bwysig, basically. So paid becso. Felly, mwynhewch y benod a croeso nôl I Sgwrsio. Croeso I y pabell llais. Dwi'n falch iawn heddi I siarad gyda, os fi'n hollol honest, un o fy hoff bandiau. Fi'n chuffed. Tipyn bach am just Kevin dy fi, achos just bach o context. So dwi'n dysgwr Cymraeg, a dwi'n neud... Okay. It's not about me, but yeah, diolch. A dwi'n neud podlediad lle dwi'n siarad gyda pobl dros y byd sy'n dysgu Cymraeg. Sgwrsio ydy'r enw o'r podlediad. So os unrhyw un eisiau rando I llais neu straeon dysgwyr, neu os chi'n gwybod neu nabod unrhyw un sy'n dysgu Cymraeg, cheeky plug. Ond hefyd, heads up, os dwi'n neud, camgymeriadau neu ofyn, sa'n deall unrhyw beth, dyna pam. Ond dwi'n really hapus I bod yma gyda chi heddi. Dych chi'n just gallu cyflwyno eich ein gilydd os mae'n bosib? O, eich hunan, sorry. Ie, dim problem. Diolch yn fawr iawn am y croeso. Da ni ddim yn canu heddiw yma, just sgwrs fydd o. Elidir Glyn ydw I. O, da ni'n canu heddiw yma ar llwyfan am 20 munud wedi 7. Pa amser? 20 munud wedi 7 ar llwyfan Ysgubor. So, byddwch yna. Elidir Glyn dyn fi, a fi sy'n canu I Bwncath. Heia. Robin dwi, fi sy'n chwarae gitar ac yn helpu fe recordio a chwarae yna stwff. Ia, a cynhyrchu hefyd, wrth Robin. Ynddi, a hynna hefyd. Os di o'n mynd yna i ddweud. A fi di Alun a dwi'n chwarae bas. A fi di Twm a dwi'n chwarae drums. Diolch. Twm bach. A chi'n dod o Gogledd Cymru? Gynarfon chi'n dod o, neu? Na, dwi'n dod o tu allan I Gynarfon o wreiddiol yn Wae Fawr. Iawn. A wedyn symud I ardal. Llyfn ni, ti'n byw chydig yn Bangor, ond dwi'n mynd rhy bell o Gynarfon o gwbl, just aros o'r ffona. A wedyn, mae... Robin, ti eisiau dweud lle sy'n dod? Na ni basio'r meic pob tro, ynddi? Ond maen nhw'n dod o... dau yn dod o Penllyn ar ddau ni o Arfon. Y reswm dwi'n ofyn achos ar wefan chi, mae'n dweud Gynarfon. So o'n I just eisiau gwybod, ydych chi'n dod o'r y dre neu ti fas? Ie, just... Iawn. Ond mae wedi mynd ers chi'ch dau, obviously, yn rhan fatha, mae'n neis cael yr ochr Penllyn. Cos da ni'n cael, mae'n gen I lot o fans o Penllyn. O Penllyn. Woo! Yn rwla fyna. Represent. So, ie, da ni'n joio gigio fyna. Dych mae'n neis bod chi'n dod o fyna, yndi. Cool. A chi'n bod gyda'n gilydd ers 2014, dwi'n credu? Yeah? Fel band yma, neu ydy wedi newid dros y blynyddoedd? Wel, mae'r aelodau di newid ers yna, swn i'n fel, ond o'n i'n... Nathon ni ryw fath o dweud 2014, dwi'n meddwl i diwadd 2014 pan oedd fi a Robin a Gwilym Bowen Rhys ar y pryd a dyn oedden ni'n newid drymar a newid bassist am chydig y felly doedden. A wedyn oedden ni di ryw fath o dechrau gigio, dechrau 2015. A wedyn dwi'n cofio pryd oedd Alun a Twm efo ni, pryd o'ch chi efo ni da? 2018.
17-18, felly. Iawn. So, dyn oedd na rhyw 2-4 blynedd o gigio fatha fo fi, Robin a aelodau eraill. A wedyn, mae wedi sefydlu efo'r 4 ni, wedi bod yn eitha cyson wedyn, dwi'n gwir. Do. So achos mae album cyntaf chi wedi dod mas 2017. So, ond falle fi gyda line-up wahanol te, like yn reiddiol. Wel, pan oedd Twm yn mynd o fyny, oedd yn cwrw ar y clidra yn dinas, yn gwestiwn lot, so bod yn gwybod am yr wyl. Mae'r un cyntaf ers talwm newydd fod o'n. A oedd yr album cyntaf allan yn barod, achos oedd o gwybod y cyneuon, achos oedd bod yn ymarfer efo'r album yn barod. Fans. Ydyn pan oedd o... pan oedd ni ofyn chwilio am drymar, oedd Will Chidley o'r Patrobas, oedd chdi wedi bod yn chwarae efo band o'r enw Patrobas o Penllyn. A wedyn, oedd Twm wedyn wedi rhyw fath o... nes i ofyn i Will ag cefndar Twm, gyntaf i chdi yndi. A dyna nath o dweud, wel, croeso chdi ddwy ni'n drymar o Patrobas a nath ni'n neud. A dyna Twm yn gwybod fath ni'n dweud, yn barod di bod yn ymarfer. Ac oedd yn rhyfedd chwarae, achos oedd ni'n chwarae yn yr wyl ma, efo'r drymar newydd i fod. Ac oedd yn swnio union fel yr album. Nice. So, do'n rhaid... Wel, mwy na lai. Nes ti chwarae anti-gwerin, do? Efo... Hwna gig cyntaf chdi efo? Just... Neu gig cyntaf un oedd yn brodas i frawd, do. O'n i'n chwarae drums, a dwi'n gwneud. Chwarae drums? Cyn chdi, Twm? Awkward. Ond, just o ran egluro chdi bach yn dyfnach. Nes i weld chdi'n glob yn canu do, chdi a Meredydd ar y pryd, canu fe gilydd, yn glob fatha open mic night, math o beth oedd o. A wedyn, fi gyda dda chdi, dwi'n siŵr yn deud, sy'n ni'n cyn i recordio rhywbeth, cys o'n i'n meddwl bod yna llais eitha unigryw ag o'n i'n licio cneuon, so dwi'n meddwl Barti Ddi, dwi'n meddwl lawr y ffordd, dwi'n meddwl ddwy gyntaf oedd recordio. Yn Pentyrch, actually, yn Naf Capella. Oh, mae'n lle, nice. So oedd hynna braf, a wedyn mae'r pethau gyda snowballio o fanna mewn ffordd, so y tri yn ni, really da, nath wneud yr recordio chdi, Meredydd a fi. Oedd i'n recordio gitar, bass, drums a cwbl lot. Gorffan hwnna, a wedyn yn amlwg, dyna lle nath y band o mewn i'r lle, bod ni angen gigio yr cyneuon ma. A wedyn, nath ni gael llwyth o wahanol bobl chwarae bass yn i do, a drums oedd yn gret, ond oedd yn neis wedyn, really, bod ni di o'r diwedd cael band oedd di esblygu, a bod ni'n gallu dechrau jamio wedyn a dechrau mwynhau bwnsio off yn gilydd. Yn union, mae'n nice. A ti'n gallu clywed hynny ar y diwedd o'r album, yr ail album chi, mae sesiwn yn fyw gyda chi, a ti'n gallu clywed chi'n jamio gyda'n gilydd a stuff. Ti'n siŵr siarad yma? Wel, oedd yn braf gafon ni cyfle i recordio bob dim yn fyw, yr offer yna i gyd o yn fyw i ddechrau a wedyn y canu. Ond yr unig eswm bod ni wedi gallu neu hynny di achos bod yna fan llawn a bod ni'n wrthi bob weekend yn gigio. Dyn bod ni wedi cael y cyfle i bwnsio off yn gilydd gymaint cyn cerdded y studio. Ac oedd o'n teimlo'n brafio chydyn fwy organic yn y studio. Bod o'n digwydd, oedd yn digwydd yn haws doedd, really. Mae'n rili dda. Oedd yn broses lot fwy relaxing to yn hytrach na. Dwi'n meddwl, oherwydd y album cyntaf, dwi'n meddwl, oherwydd bod wedi bod yn broses eitha hirwyntog ella, a bod ni wedi bod yn gorfod yn gwneud pethau ar wahân, oedd yn braf gwybod bod ni'n gallu gwneud o fel band, a oedd y cyneuon dod at ei gilydd gymaint cynt, to. Wel, beth yw eich proses creadigol chi? A hefyd, beth sy'n dod yn gyntaf, y geiriau neu y gerddoriaeth? Wel, lot o bobl wedi gofyn y cwestiwn yna i fi. Sorry. Na, mae'n iawn. Ar ysgwyn y cynnion, ac am flynyddoedd o'n i'n rhyw fath o ddweud, o'n i'n siŵr achos mae'n dod reit agos i gilydd rhyw o leia syniad yna fo. A wedyn, oedd yr, nath o just rhyw fath o, yr atab o'n i'n arfer roed oedd y ddau tu ar un pryd, ond go iawn dwi'n meddwl mae'r music dwi'n neud gynta, achos dwi'n meddwl bod fi rioed i sgwennu just geiriau ar bapur a wedyn trio roi music iddo fo. So be dwi'n neud fel arfer di dod fyny fe ryw alaw, fe ryw chords ar y gitar a ryw alaw, ond dwi'n canu rhywbeth drosto fo sydd yn rhyw fath o geiriau temporary o fath. A wedyn, ond mae hynna fel arfer, mae lot o'n nhw'n sticio, a unwaith dwi'n fo pennill a chritgan, swn i wedyn yn
llicha fe yn ochr a dweud, oce, mae yna gan y fanna neu orffan o pan dwi'n gael yr amser i ddod ato fo wedyn. A so beth gen i di lot o ddarna o ganeuon. A weithiau swn i efo pennill neu kitgan a ffindio mae hyn yn mynd efo gilydd, y sticio yn gilydd. Ond mae'n rhyw fath o broses greadigol i ddechrau. Ond pan mae'n dod i'r cyfnod cyn recordio, mae'n gorau dwi eisiau'r stori neu sens i gyda dyn heb fatha loose ends na'n byd, so bod y geiriau yn dod fatha bwydo mewn i'r negas yn y gitgan a felly. A wedyn so dwi'n gwneud penillion, fatha ail bennill a trydydd bennill a jyst rhyw ehangu ar yr syniad gwreiddiol o'r bennill gyntaf. A roed rhyw fatha ongl gwahanol iddo fo. A wedyn, pan mae wedi gorffan wedyn, swn i'n dweud bod y broses gychwynnol yn un fwy creadigol i fatha ar y broses cyn recordio a gorffan y gan yn fwy logical. A fatha trio gael trefn a nisio bod y geiriau yn ei sens wedyn ac yn odli a felly. So. Naeth y broses newid yn yr ail album te achos chi'n nabod pwy sy'n chwarae gyda stuff. Dwi'n meddwl mae'r broses, o'n i'n disgrifio fanna oedd broses o sgwennu'r alaw a geiriau, ond mae yna broses arall wedyn o ran sy'n mae'r tracia'n swnio, lle mae Robin yn lot yn fwy involved yn efo, a lle mae'r gweddill o'r band hefyd yn dod i fewn a roed i input i hynna'n. So mae beth sy'n dod allan yn y recordiad wedyn yn fwy o gywaith rhwng pawb, lle mae gen ti'r, yn hytrach na jyst fi efo gitar, mae gen ti'r holl fatha syniad, lle mae'r sort of offeryniaeth wedyn yn dod i fewn, a harmonies, lle da ni'n gweithio ar harmonies am gilydd, pa fath os fysa harmonies yn gweithio na neu ddim, mae'r penderfyniadau fel ei gyd wedyn yn cael ei wneud fatha band wedyn. Mae'n cwestiwn i bawb nawr, achos dwi'n dod o'r cefndir Saesneg yng Nghas Newydd, i weld y diwylliant o gwmpas pethau fel Eisteddfod dau a stuff yn wahanol iawn, yn eitha unigryw yn fy marn i. Ond mae'n diddordeb gyda fi i gwybod ydy pethau fel perfformio yn yr ysgolion a wneud Eisteddfod dau a stuff, ydy wedi helpu eich daith chi gyda gerddoriaeth a stuff, neu ddim, achos mae fel cyfleoedd unigryw i ymarfer a weld, dwi'n gallu canu neu dwi'n gallu chwarae pethau, you know. Do, achos, na, mae yna di helpu lot, dwi'n meddwl, nath fi a Leeds fynd i ysgol fynol yn Bangor, neu gweithio sgwennu can efo plant, a oedd o'n neis, oedd hwnna'n diwrnod braf cael gweld be oedd plant yn gallu gwneud, ac oedd nhw, nath o sioma fi ar ochr ora, dwi'n meddwl, pethau oedd nhw'n dod fyny efo, a oedd o jyst teimlad braf cael gweithio efo nhw a sgwennu caneuon a beth efo nhw, de. Na, mae pethau, a wedyn efo Steddfod a beth, mae'n dangos bod pobl yn dod at ei gilydd, mae beth da, pobl yn dod at ei gilydd efo Cymraeg a gwneud pethau fel yna, mae'n neis. Ie, bendant, ie. Ond o ran, ddech chi gofyn hefyd ynglyn â sut mae gwraidd fel yna'n helpu hefyd. So dyn maen nhw fatha, Twm yn sôn am y plant yn yr ysgol, maen nhw'n cael y profiad o wneud pethau efo artistiaid o draw i wneud pethau. Ond mae'r diwylliant eisteddfodol i hun yn un sydd yn wneud llwyth wanaeth, swn i'n meddwl bod o wedi i fi. A heb sôn, dim jyst yna, ond hefyd o'n i'n mynd i capal a felly a canu bob di syl a trio harmoneiddio pan o'n i'n canu am yna a felly. So mae hwnna, yng nghlwm yn ddiwylliannol di bod efo'r eisteddfodol a felly hefyd y syniad yma o ganolbwyntio ar greu cerddoriaeth a corau a canu fel allu, cyd canu mewn ffordd. A dyn, yn bendant, mae di roi, wel, erbyn i fi fod yn 2 o'n i'n teimlo bod fi'n gallu canu cyn hyd yn oed dechrau ar y broses o trio sgwennu caneuon. Os ti'n dall fi fel, dwi'n bod fi'n trio dweud bod yn lot o bobl yn teimlo fel allu erbyn yr oed cynnar yna, bod nhw ddigon hyderus i ganu allan. A dwi'n yn gwybod os bysa gymaint o bobl efo'r gymaint o drwch o'r boblogaeth mor barod i ganu heb yr holl fatha ddiwylliant yma sydd tu ôl y peth mewn ffordd. Just i ategu. Yr un peth efo fama, mae jyst gwybod bod chdi'n mynd yn eifft mae sbi yn gret ydy i griw ifanc pan ti'n 15 oed ac yn gweld llwyfan fel i fiwsig Cymraeg. Dwi'n meddwl bod yn really special. A mae fama'n llawn heddiw efo bandiau a'n pnawn
yn canu'n Gymraeg, mae jyst yn briliant, dydy, bod chdi, os ti'n ddyn, os ti'n ferch, ti'n bynnag, ti'n jyst yn gweld rhywbeth fel ti'n meddwl, ti'n gweld hynna, ti'n meddwl, oce, swn i'n gallu neud hynna pan dwi'n, bynnag o hoed. Sydd yn gret, so, diolch beth amdano nhw, really, am y gwyliau yma, cys fel arall. Lle, mae jyst yn fraint gallu cael chwarae mewn gwyliau fel hyn, o flaen cynulleidfa mor braf, to. Dwi'n gytuno hefyd, achos ni'n byw mewn wlad bach hefyd, ni'n cael cyfleoedd fel yma lle ti'n gallu cwrdd â pobl ti'n gwrando i ar y radio a stuff. Ond dwi ddim yn really digwydd mewn, I don't know, Loegr neu America a stuff, achos mae'n leoedd mawr iawn ond yma, ti'n gallu bympo mewn iddyn nhw mewn Tafwyl neu pethau. Mae'n eitha arbennig a ti'n gallu weld nhw neud, just mynd am dro nesta. It's just, mae'n arbennig. Mae'n just yn rhan o fywyd, yndi? Cant o cant. Hefyd fel gyda, bandiau a like, ddechrau cerddoriaeth a stuff. Pwy yw eich like, bandiau neu artistiaeth orau neu ffefryn like, neu sydd wedi bod fel ysbrydoliaeth neu rhywbeth? Yn Saesneg a Cymraeg? Unrhyw, a gai ateb o pawb. Pob un? Pob un, diolch. Mae'n antaf. Wel, dwi'n meddwl bod ni gyd yn fan o gysma music ni'n eitha, middle of the road kind of country weithiau. So dyn ni'n gallu bod yn eitha obsessed efo, gatho ni fatha massive Eagles phase. Iawn. Lle nathon ni fynd i weld nhw a pethau. So, o ran y harmonies ac o ran yr kind of canu yna. So ni'n dweud bod ni'n fans yn nhw. Dwi hefyd yn fan mawr o staves. So o ran harmonies a lleisiau ar band yna. So dwi wrth modd efo math yna o bethau. So dda'n gwrando a War on Drugs a math yna o bethau. Dda'n gwrando diffyn o beth fel la. Y Gymraeg wedyn, yn anodd ffeindio bethau sydd yn debyg i ni, really, ond dwi'n really licio... Dwi'n meddwl bod yn lot... Dwi'n just yn enjoyo music tin, so lle mae'r strwythyr... Mae'n lot o feddwl dwi'n mynd i'r strwythyr, so... Oedden ni chwarae gwyl yn Bethel efo Elis Darby a Gwilym os oes y weekend dwytha. Oedd just yn gret, just gweld... Oedd just mor drefnus ac oedd just yn... Oedd yn effortless doedd, oedd yn... Och, ti ddim yna. Oedd yn effortless doedd. Thank you. Dwi'n trio meddwl am bod eraill Cymraeg dwi'n wrth y modd efo rili, ond Lewis sydd yn ridiculous, maen nhw mor dyn, nath ni chwarae efo nhw, o chdi efo ni tro na, yn Gaerdydd, rhyw chydig fisoedd yn ôl, a nhw just yn amazing, llais amazing gyda fo hefyd, a mae'r just y band yn tight. So a ti just yn gweld pobl sy'n fengach na chdi sy'n just yn gymaint o'i talentog na chdi yn chwarae offer yna, a mae'n gallu bod yn eitha deflating, ond dwi'n dweud just waw, gret, li dyma sgyn ni o'n blaena, da. So, hwnna, diolch o fi. Wel, oedden ni'n gwybod bod ni'n mynd i ddeud Eagles fel band Saesneg, achos ydyn ni gyd yn eitha obsessed. A dwi'n mynd i ddwy'n atab Tom hefyd, achos dwi'n gwybod bod Tom yn mynd i ddeud Cowboys os Botwnog. A dwi'n eitha modd efo Cowboys. Yn edrych, fel basydd, mae Aled yn anhygol o dda. Mae jyst yn syml o mor braf i wrando nhw. A dwi'n siarad bod yn fath o fo. Ond dwi'n mynd gallu, so. Mae Alan di atab i mi drosto fi mynd bach, dwi'n meddwl. Ond, Eagles, dwi'n meddwl, ni gyd yn licio Eagles. Mae pawb yn caru Eagles. What a teg. Cowboys os Botwnog, dwi'n meddwl. O'n i'n mynd i watcha nhw, pan o'n i'n nogi bach, dwi'n cofio gael t-shirts. Cowboys os Botwnog, a dda. Dwi'n cofio ysgol, pan o'n i'n ysgol gynradd, oedden nhw'n roed... Nath nhw ddod i chwarae yn ysgol gynradd ni ac oedden nhw rhoi CD am ddim i pwy bynnag oedd yn dawnsio gorau. So dwi'n cofio, o'n i'n hocio fynd all out o sleidio'r llawr am chi. Nes i enni llawn diwedd, dwi'n gwirio. Na, dwi'n licio George Ezra fyd. Dwi'n licio fo, mae'n newid gael album newydd allan. Dwi'n gwybod, just... Mae o'n gallu swnio yn live union yn peth, mae o ar yr album, dwi'n meddwl bod hynna'n anodd i pull it off, dwi'n meddwl, mae'n effer o beth da bod o dim gwaniaeth, dwi'n meddwl o gwbl sy'n mae o live a sy'n mae o'n swnio ar album de, so, George Ezra, di'r favourite. Iwch sa Doyle. Diolch. Eagles hefyd? Eagles. Na, dwi'n meddwl nes i fynd sbio yn ôl, dwi'n meddwl sy'n
Dwi eisiau dyfu fyny yn gwrando ar Bryn Fawn. A Iwgs a Doyle, fatha ti'n ei ddweud. Anweledig, o'n i'n wrth ymwneud o anweledig, am gyfnod, wel, dal i fod. A lot o bwbynnau oedd o gwmpas rili, yna lot o nhw. O'n i'n licio mynd i'r gwylyn, cofio pan oedd album hi'n darllen, o'n i'n licio gwrando ni hi. Ia, mae Steve Eves yn fwy diweddar, wedi bod yn gwrando mwy am di gwrando ar Steve Eves tan diweddar, lle, ond na, licio hwnna fyd. Lot o nhw'n rili, a wedyn yn Saesneg, o'n i gysi ffes ar rand ar pethau fatha All American Rejects a bydda. A Green Day, pan o'n i fatha meddwl bod yna'n cool. O, mae dal yn cool, ti. O, Red Hot Chili Peppers. John Frusciante, guitarist. Mae'n briliant. A ie, bob math o bydda. Ond dwi'n licio bob math o fiwsig gyffredinol o ran, oedd o'n dweud efo emyna, hyd yn oed wrth ymwneud efo emyna, canu coral neu a bob math o ganu music clasurol, ond dwi'n meddwl, ie, fydd just trio peidio roed pan dwi'n sgwennu can, just trio peidio roed gormod o spin un genre, na trio peidio meddwl am genres, dy gwir, a just sgwennu fo mwyn. So, sut byddwch chi disgrifio Bwncath te, os mae rhaid i chi? Like, mewn genre neu genres? O ran genre, dwi'n meddwl, da ni'n cael yn roed mewn bocs gwerin achos bod fi'n canu efo chwarae, am bod fi'n chwarae acoustic gitar. Dwi'n meddwl, hwnna di'r un o'r prif reswm swn i'n meddwl, so swn i efo gitar electric, so fo ddim allan cael ei weld oedd y band gwerin. Ond, ie, dwi'n chwarae acoustic gitar, so mae'n edrach yn fwy gwerinol. Fatha mae Guy Toms efo ei band a acoustic gitar, a dyma hwnna'n syth rhoi sŵn mwy acoustic iddo fo, yn amlwg. A wedyn, mae hynna'n rhoi ni mewn bocs band gwerin lot, lle. Ond, swn i'n dweud, ma' na ddylanwadau gwerin Cymraeg yn bendant yn efo, fatha, wrth y modd, efo canu gwerin fydd hyn, lle. Ond o ran naws ar y cyfan, fatha, rhyw fath o country, rock, folk, math o pop thing. So chdi'n gysy'n araf? Ie, union fe ni'n dweud, country folk pop thing. Country folk pop thing, It works. Mae'n dwi'n meddwl bod yn beth da, cys mae'n neis bod ni'n gallu gwneud pethau fath a ti gwerin, a wedyn, enghraifft oedd Steddfod Tregaron sy'n dod, wneud ti gwerin ar y Sadwrn ola am 9 o'clock, plug. A wedyn, beth oedd llwyfan y maes hefyd, am 7 o'clock nos iau. Ond bod ni'n gallu gwneud math yna o bethau, mae'n gret bod ni'n gallu ffinio'r ddau. Cos mae'n rhaid fwy o gyfleoedd yn ni, really. Bendant. Wel, gyda fel venues a stuff, oes hoff venue gyda chi yng Nghymru? Pawb neu unrhyw un? Wel, mae'n hoff math o venue. Iawn. So fatha, Tŷ Tafarn, Cefn Gwlad. Iawn. Maen nhw rhoi cwrw am ddim. Ac ei aros. Ydy y cwrw am ddim i chi yn Tafwyl? Neu ddim? O, dwi'n bo, da ni holi rhywun, yndi? Yndi? Dwi'n bo, da ni'n checio. A cete a brecwast, Pethau fel sy'n bwysig. So, os ydych chi eisiau bwcio ni, cofiwch am y pethau yna i gyd, diolch. Da ni'n dweud ateb y cwestiwn yma o ran venue. Dy hoff venue? Dwi'n licio math yma awyrgach mewn ffordd, lle mae o'n fwy o... Dwi'n meddwl allan cys bod fi'n hun a bod fi jyst yn mynd yn hen a dwi'n meddwl licio lot o sŵn. So well gen i math yma o set-up. Hyd yn oed i ymarfer hefo hefyd, mae'n neis lle ti'n clywed y lleisiau yn fwy a ti'n clywed yn gilydd a mae'n teimlo'n fwy o... Mae'n teimlo fwy gartrefol, dwi'n meddwl. So oedd ni'n ei gig yn Penmachno yn yr Hydref, oedd hwnna'n really neis. Oedd ni'n neud yn Llanuwchlyn hefyd a mae'n lyflu cys mae'n just yn rhywbeth... eitha gwledig, ond a pentrefig hefyd, lle mae o'n y gymuned yn dod at ei gilydd, a mae gen ti deuluoedd y bellu ar fyrddau, a wedyn mae gen ti just canwylla, a gada gyna gen i fatha pwmpen o bo man, doedd. A wedyn, just y setting yn lyflu, a mae pawb yn gwrando ac yn eitha tawal, a mae'n lyflu. Dwi'n enjoyo. Gwely'n gynnar wedyn, mae'n bril. Horlicks. Wel, fatha dweud cymuned, a felly unrhyw le lle mae yna gymuned, mae'n braf cael canu yna, achos gen ti griw o bobl sy'n ti'n gadw di'n abod nhw. So'n byd gwell na, da ni'n sôn am hyn yn aml, so'n byd gwell na mynd rownd Cymru i ardaloedd fysa ni byth yn mynd fel arall.
canu na, aros na, a jyst gael sgwrsio efo pobl o bob oed lle yn y bar a ti jyst yn dod i'n abo pobl, a os ti'n mynd nôl na, ti'n cofio nhw, ti wedi dod yn rhan rhyw fath o aelod y temporary o'r gymuned yna fesul. Ti'n dod i'n abo fo gyda ni bobl, nabo fo pen llun, a mae'n hyfryd o beth lle ti jyst yn rhyw fath o teimlo bod chdi'n gwasanaethu'r cymunedau drwy entertainio lle a roed beth iddyn nhw, roed jyst rhyw fath o reswm iddyn nhw ddawnsio a canu, mae jyst... Mae o'n hollol, be ma'n dweud, rewarding, neu be bynnag ydy'r. Ie, mae'n nice. Ond ar am venues, fatha ti dweud, mae yna ddau ffordd o sbio na fo, sef ti'n gallu cael yr venues ofnadwy o neis o ran y sŵn, a mae hwnna'n bwysig o ran os ti eisiau cael perfformio, a bod na och, bod na bwysau ar y sŵn, bod y math o gig lle mae pob yn ista'n gwrando'n dawel. Mae sŵn, ella sa'ch ti dweud, yn bwysicach i gael yn iawn wedyn, neu be bynnag. Ond yn yr ei pan da ni'n just prin yn clywed yn hynna'n a fatha mae hynna wych hefyd achos mae just yn gallu bod mewn tafarn bach efo llawn pact o bobl, mae hynna bod chdi'n clywed y hyn lle ti'n mwynhau am reswm gwahanol intimate, sa'n gwybod y gair yn Gymraeg ond a lot mwy intimate a mae'n arbennig. Dwi'n hoffi unrhyw gigs fel na lle ti mewn llefydd bach iawn. Mae'n teimlo fel amser cyffroes iawn gyda'r cerddoriaeth Cymraeg achos mae'n bosib naw i werthu dy gerddoriaeth dros y byd i gyd, trwy'r YouTube, Spotify, Bandcamp, mae pawb gallu rando i chi. Dych chi wedi cael unrhyw gigs tu fas o Gymru eto, neu oes ti'n planio i wneud unrhyw gigs eto, neu? Ie. Amsterdam ar y môr, dyna'n cyfri. Be? Dyn ni'n neud rhyw gig y mis Tachwedd ar ferri. Dwi'n gweud yn dall beth efo hyn eto. Ar ferri, ti'n gwybod am hyn? Na? Oce, wel, ti'n mynd i Amsterdam. Mis Tachwedd. So, hanner tymor mis Tachwedd, dyn ni'n neud. Efo tripiau Elfyn Thomas. Plug. Mae eisiau llenwi 12 bus i fynd ar y trip yma, meddwl fo. 12 coach, felly. A dyn da ni yna, a Candelas, mae Elin Fflyr fyd ymwneud, a Dilwyn Morgan yn cyflwyno a falle ac yn deud jocs rhwng y canu. Canu ar y ferry, di reid ia, wedyn mynd i Amsterdam, a canu ar y ffordd nôl ar y ferry, dwi'n meddwl. Hynny. Oce, ti'n hapus hwnna? Na, deal. So, gen i hwnna. A Iwerddon, nath ni efo'r Canu Gymru, nath ni gael mynd i Iwerddon i fod yn rhan o'r Ilban Geltaidd o fyna. Oh, nice. So, nath ni tripu Letty Kenny. Pryd? Pryd oedd yna? 2019, ie. Nice. Ie. Di Alun yn cofio pryd oedd yna. Gormod o Guinness. So, oedd hwnna'n gret. So ni'n licio neu mwy. Da ni wedi bod yn lwcus i fod yn rhan o'r folk charts, official folk charts dros Brydain. Efo'r ail album. So, oedden ni'n rhan o hwnna yn y top 40 efo hwnna. Dyna bydd yn gret efo Steves yna a Laura Marling a llwyth o bobl eraill. So oedd yn gret gallu rhannu yr siartiau efo nhw. So sy'n ni'n licio, so ni'n gallu cael rhywbeth allan o hynna a bod tu allan i Gymru fanna, cos mae gennym ni rhyw fath o bobl llwyfan sydd yn gwrando, neu gynulleidfa sy'n gwrando. Mae lot o diddordebau gyda cerddoriaeth werin dros y byd, like Cambridge Folk Festival hefyd, ond like dros America, maen nhw'n caru cerddoriaeth werin a stuff on. Cos mae Calan yn teithio lot gyda'r ei gerddoriaeth nhw. Nathon ni fynd i Lorion do a gweld Calan yn canu fanna, so sy'n gret gallu gwneud pethau fel that. Get some tips. Gyda perfformio mewn byd perffaith neu fictional, ond gyda phwy fyddwch chi'n hoffi cydweithio fwyaf, fel artistiaeth? Ydy unrhyw un ti really eisiau chwarae gyda, gweithio gyda, real neu ddim, Na? Oce. Ydyn nhw yn yr Eagles falle, just the band. Don Henley, na, just nhw gyd, pob un. I fi yn bersonol, sy'n ni'n licio cydweithio fo Dave Wrench. So hynna'n braf. Dave Wrench cynhyrchydd, oedd o'n neud album cyntaf George Ruth, Week of Pines, oedd o'n neud Jungle, dwi'n meddwl am bethau, ond llwyth o bethau
Mae'n boblogaidd iawn yn byw yn Llundain ar hyn o bryd, ond Cymraeg yn breiddiol, to. A fo, dwi'n supposed i wneud albums Cowboys a falle fyd. Yr ail a trydydd nhw. Ie. So, swn i wrth y modd yn gweithio efo rhywun fel la. Just o safbwynt gynhyrchu, just cos bod fi gen i fwy o ochr yna fi. So, dyna swn i'n licio yn bersonol. Dach chi'n gwybod? Na, dim syniad. Hapus gyda Bwncath. Ti eisiau Dave Grohl ar drums, ne? Ie, sy'n neis, oes e? Ringo Starr, apparently. Ie. Chdi? Ie, dwi'n gwybod mae'n gwestiwn anodd i feddwl amdano fod y gwir, swn i'n agored i weithio efo unrhyw un, rili. Dwi'n gwybod, fydda os bys efo'n brosiect lle mae'n reswm tu ôl o, swn i, ie, dwi'n gwybod mae'n anodd i atab, dwi'n meddwl, i fi, bersonol. Ga i ofyn, gyda dy lais di yn eitha unigryw, ble, neu pryd ges ti dy lais, os mae hynny'n neud sens, achos, obviously, dechreuais ti canu mewn capel, ond pan oedd ti'n ifanc a siwr o fod pan oedd ti'n, cyn dy lais di wedi dropio. Do. So, pryd dechreuais ti canu gyda llais eitha unigryw yn fy marn i. Ie, dwi'n meddwl, o'n i'n canu pan o'n i fach yn amlwg a dyn oedd mrodyr i dau o'n nhw be bynnag yn canu, dwi'n meddwl, siw bod y llall yn gallu, jyst bod oedd yn meddwl bod yn cool, so nath o'n boddran. Ond oedd ddau o'n mrodyr i'n canu lot ac oedd ni'n, wel, canu mewn steddodau, felly wedyn. Dwi'n meddwl, mae jyst syniad o, dwi'n gwybod pan mae'r unigryw di o'n am byd, ond dwi'n meddwl, y cyfnod pan o'n i'n mynd drwy teenage, oedd y cyfnod glasoed, ynddo. Dwi'n cofio meddwl, o'n i'n canu ad gyda ni'n sgwennu caneuon, ac o'n i'n gwneud caneuon recordio nhw, felly. O wrando nôl o'n, dwi'n gwneud rhyw lais ofnadwy o fatha American a cool pan dwi'n canu ad gyda. Dwi'n eisiau rhyw fatha beidio falch pa fi ebgar ymlaen yn gwneud hynna, dwi'n gwir. A wedyn, na, oedd o just fatha, ti'n gwybod fatha Nickelback, ie? Nickelback Gymraeg! Yna oedd y joc rhwng fi a met yn ysgol achos oedd o'n cymryd y mic braidd. Ond oedd ni'n... Ond wedyn, nes i reid bwt i hwnna achos nes i sylweddoli bod na ddim sens yn y peth rili achos dwi'n yn American. Oedd yn rhywbeth sy'n digwydd yn subtle mewn ffordd. Diolch yn rhywbeth ti'n trio neud, ti'n jyst yn canu fatha beth ti'n glwad. Ond rili ti angen canu fatha ti'n siarad i. Fatha fwy yn ytrach na... O'n i bai, achos pobl sy'n canu fel la, maen nhw'n canu fel la achos mae fel la maen nhw'n siarad, ydy. So, yn lle copio, o'n i jyst nes i gyrraedd stage yn hwyrach ymlaen yn mynd, wel, iddo fo fod yn genuine, mae rhaid i fi canu fatha dwi'n siarad. A wedyn, so wedyn nes i... Ond dwi'n gwybod pan mae'r unigryw di'r llais, dwi'n gwybod os dyna'n genetic, ta jyst ymarfa. Dwi'n gwybod, jyst canu lot. No, mae'n nice. Mae bob dim fel yma, jyst os ti'n neud o lot, fatha, os ti'n bend dy hun yn neud yn byd arall, jyst canu neu beth, wedyn. Just, mae llais yn datblygu mwy o ti'n neud o, fatha unrhyw gyhyr, I suppose. Like, matures like a fine wine. Yndi. Trwy'r fy modlediad I, dwi'n siarad gyda llawr o ddysgwyr, a maen nhw wastad yn dweud, maen nhw'n hoffi Bwncath, honestly, maen nhw'n really caru band. Ond o'n I just, mae diddordeb gyda fi, selfishly hefyd, ond oes unrhyw le I weld dy eiriau di, dy lyrics di ar-lein yn Gymraeg neu Saesneg I weld like, y cyfieithu I helpu pobl deall y geiriau hefyd a stuff. Mae yna llyfrau yn y cefn yma sy'n cynnwys y cerddoriaeth a'r music ar gyfer bob can. A mae yna copio'r geiriau yn y CDs hefyd, yn y llyfrau yn y CDs. Gwych. So, mae'r albums yn cynnwys y geiriau yr ei physical, copiau physical, a mae'r llyfrau yna hefyd. Ond mae rei o'n nhw cyfeithiadau ar Google hefyd, dwi'n cymryd ebyn hyn, ond... A YouTube hefyd o felly, ynddo? Dwi'n rhoi couple o fideos gyda... Mae rhywun wedi neud fideos gyda lyrics chi Cymraeg, mae'n really dda I darllen a stuff I helpu pobl deall y geiriau os ma nhw'n ddysgwyr a stuff. Mae'n really, really dda, what a teg. Wel, ar y pwnc o, well, you know, merchandise plygio o pethau fel yna, ond beth yw y ffordd orau, da chi'n feddwl, I cefnogi
artistiaeth Cymraeg a hyn o bryd. Achos dwi'n gwybod, dydy ddim yn ennill llawer o arian trwy'r pethau fel Spotify. So, beth yw y ffordd orau i cefnogi chi? Oce, na i rybeth sôn ymlaen, ond na i ddechrau fo jyst dweud, mynd i gigs, swn i'n dweud, pan mae gigs gael eu trefnu, bod chi'n mynd, achos mae hynna di'r unig ffordd i ni'n wneud yr bwlc o'r arian fysa'n ni'n wneud o'n neud o, ydy, mae yna daliadau yn dod o fatha recordio a bod hynna'n cael ei chwarae hefyd, a os ti'n neud pethau'r teledu a pethau'n amlwg, ond mae mynd i gigs yn dibynnu ar, mae faint mae'r dafarn yn fodlon talu'r band yn dibynnu ar faint o bobl sy'n dod yna i wario, dydy, mewn ffordd lly. So'r mwyaf bobl sy'n yna, mwyaf hyder sy'n gan yr dafarn i gytuno ar bris sy'n mynd i weithio iddyn nhw o flaen llaw. A wedyn, beth ymlaen. Oes mynd i adio, syna, so, os di'r lle'n llawn hefyd, mae'n helpu ni o ran ysgogi ni gael ymlaen a gwneud a, so, da ni'n teimlo bod o werth i wneud, to. Cys, o safbwynt i fod yn onast, o safbwynt pethau fod ti'n sôn am streamio a pethau, so, dwi'n teimlo bod da ni'n neud yn eitha da ar y streamio, felly, to, o safbwynt nifer sy'n gwrando a pethau sydd yn gret, ond o ochr, to, beth da ni'n gael yn ôl o hynny, diolch yn byd, to, neith am talu am yr album nesaf, neith am wneud byd y gigs ar CDs, ar criw yn y cefn am yna. Helo, ar t-shirts, allan na i gael hyn allan wan, cys da ni newid gael t-shirts di wneud, so na i plygio hyn tra di wrthi. So, o gen ni hynna ar y ffrant, a wedyn, hynna ni. Helo. So, ia, dwi'n gwybod faint mae hyn yn mynd am chwaith, ond ni. Ond 25 apparently, a fydd nhw'n y cefn bydd. Na ni. Diolch. Ia, so, 100% cotton. Pwysig. So be ni'n rili dweud, so mae'r gigs fel ti'n sôn am sydd yn talu am y recordiad nesaf, so mae o mor bwysig i ni ar bethau yn y cefn fel yna, so hynna sydd yn helpu ni, a ti angen un i gyfeithogi'r llall hefyd, so mae hynna'n bwysig i ddeud. Oes vinyl gyda chi hefyd? Sgyn ni ddim vinyl na. Dim eto? Na, swn i'n lycyn i vinyl. Ie, dibynnu beth i'r galw, I guess. Ie. Mae rhaid i fi ofyn, sori os ti wedi cael y cwestiwn yma llawer, ond ble mae'r enw Bwncath yn dod o? Dwi'n meddwl bod fi'n gwybod yr ateb. Os mae'n ateb, ie. Just bod yna lot o adar Bwncath yn byw wrth ymwyl chdi. Ia, dwi'n meddwl, dyna ydy. A da ni'n cyfer band i buzzard, go iawn. Bwncath. Na, dwi'n meddwl mae'n mynd efo'r... Dwi'n cofio meddwl... Ella bod i'n meddwl pan i'n fach o sbio ar Bwncathod, dwi'n licio bwyd gwych a natur o beth ers erioed. A mae Bwncath yn aderyn ysgolfaethus sydd yn eitha cyffredin rownd... So buzzard ydy o da, wedyn... Rownd lle dwi'n byw, lle a lot o lefydd eraill, dwi'n siŵr. A wedyn y logo di bod o fatha gafal mewn neidar efo'i droed neu efo'i... Dwi'n mwyn mai troed sy'n gael o fo. Crafanc neu beth. A wedyn... a wedyn y syniad mewn ffordd ydy'r... O'r syniad tu ôl y logo di bod yr Bwncath yna'n cynrychioli'r fatha ochr sy'n trio dy ora fel person i trio fel bod yn positif. A wedyn yr ochr yn eidar ydy'r twyll neu'r ochr slei neu'r ochr be bynnag. A wedyn yr syniad yn y logo ydy bod y Bwncath yn rheoli'r neidar, ond eto mae'r neidar yng ngwyneb y Bwncath bob tro'n fygythiad. So, di'r ffeit yna byth drosodd mewn ffordd. Cool. Diolch am rhannu. Ond dim bod yn bwysig i'w chi ddehongli efo fel da chi eisiau, wrth gwrs. Mae'n diddorol i gwybod, though, ie. A just i orffen, oes hoff lyric neu line, neu llinell gyda chi, like, separately, o'r gyneuon di, oes unrhyw, like... Ie, dwi'n mwyn fedrai ato hwnna'n hawdd iawn, achos... Na, wel... Ie, neu fasio ymlaen, dwi'n meddwl, achos... Fi'n caru, right, hoff can fi yw allwedd, a dwi'n just really caru, os fi'n gywyn, I might get it wrong, ond fel... No.
Achos, ti'n gwybod... Darn ola. No, dyma allwedd i fy nghalon. Dyna chdi, yeah? And it's like, man, just teimlo like emotional. Fi di bod yn y sefyllfa fel na. So I fi, off fy hoff lyric hi yw yna. Like, I just, mae'n really nice. So, just mae'n dod gyda chi os mae hoff line neu geiriau. Dyna di, efo'r lein yna er enghraifft, fydda, dyma mae ben eisiau benderfynu wneud oedd, just deud pethau fatha ti'n deimlo, yn hytrach na trio meddwl sut fysa pobl eraill yn deimlo, achos gwir amdani, mae pob yn teimlo'r fath ar y lefel yna, anyway. So, be bynnag sy'n mynd i, fatha, neu mae lot sy'n mynd i rhyw fath o gydsynio efo unrhyw emosiwn ti'n deimlo sydd yn genuine, yn go iawn, lle. Mae hwnna'n mynd i fod yn bodoli mewn pobl eraill, os ti'n all bydol. So, wedyn, os ti'n bod yn driw i hwnna ac yn siarad yn onast, mae'n debygol o hitio clustiau pobl eraill a wneud nhw feddwl, dwi'n dall be mae'n feddwl. Neu be bynnag. Neu'r syniad dwi'n dall, dydy o di. Ond neu fasio ymlaen ar gyfer y lyrics. Dwi'n meddwl, beth sy'n ei ddweud ydy, beth dwi'n licio am deir ydy fwyaf ydy... A nes i yn coleg, nath Guy Chambers sydd yn sgwennu lyrics i... Wel, oedd yn sgwennu lyrics i geiriau Robbie Williams, yn stalwm. A nath o ddeud rhywbeth, na sticio fi, nath o ddeud bod... y geiriau gorau ydy'r geiriau sydd yn syml yn deud rhywbeth mewn ffordd sydd ddim wedi cael ei ddeud o blaen. Neu hyd yn oed rhywbeth sy'n cael ei ddeud mewn ffordd mor syml, ond sydd jyst yn swnio, so ti'n mynd i lot o ymdrech i ddeud beth sy'n cael ei ddeud. So i fi yn bersonol, sy'n ni dweud, dwi'n licio geiriau dos yn dy flaen, dwi'n licio'r geiriau'r gitga yna dos yn dy flaen, yn groes y graen, ti wedi bod ffordd hyn o'r blaen. Bod yr odl na, ond dwi'n meddwl mae'r ffordd mae'n cael ei ddeud, jyst yn eitha syml, ond mae'n deud lot hefyd. A mae'r un peth efo'r bennill, dwi'n meddwl bod yn eitha neis, so sy'n cyfleu llun mewn cynlleiad e eiriau, dwi'n meddwl bod hwnna'n eitha special, a dwi'n meddwl dyna sydd yn, dyna di'r peth gorau am deir ydy. Na ni, o'ch ti? Gyd i hwnna. Bach o love, mae'n iawn. I fi, wel, dwi'n licio sgyn i mynydd, achos yn aml iawn sgyn i mynydd. Ond dwi'n meddwl am allwedd, fatha ti ddweud ti'n licio allwedd, ond mae'n golygu gymaint i bobl gwahanol. A dwi'n gwybod na lein gorau fi allwedd ydy paid a dod yn ôl i weld y llanas ti wedi wneud. Hwna sy'n cael fi bob sio. Da, maen nhw i gyd o dda, dydi. Na, dwi'n bod, dwi'n licio Kitgan yn hollti'r maen, dwi'n meddwl. Dwi'n meddwl, pan ti'n meddwl am geiriau hwnna'n iawn, mae'n dweud lot o wahanol bethau, be'n meddwl? Dwi'n meddwl. Rai sy'n dal, rai sy'n dal nawr, sy'n dal ni nôl. Dwi'n pob yn gallu meddwl pethau gwahanol am geiriau, ond mae wedi cael ei feddwl am bethau gwahanol, dwi'n bod. Fatha y pobol sy'n dal ni nôl, a wedyn yr ail ran, yr rhai sy'n llais, cael eu llais yn ôl. So, erbyn diwedd nhw sy'n, yr eich pobol sy'n lawr y fanna sy'n ar y top yn diwedd, chi dde. Na. Y lein di, bydd dydd y bydd mawr yr rhai bychain, bydd dydd ni bydd mwy yr rhai mawr i. Dyna di'r lein i, dy mawr i. Ond dwi'n cofio pwys... Dwi'n dweud pwys quote pwyntia. So rhywun yn gwybod? Ti'n gwybod Marydd? Waldo, ie. Gallu bod, so well ni jecio. Ond fydrwn jecio fan. Leader, Robin, Alun, Twm. Diolch yn fawr iawn, mae wedi bod pleser i siarad gyda chi heddi. Ti'n werthu pethau just yn y bwrdd yna ar y cefn. CDs, t-shirts, a llyfrau. A chi'n perfformio par amser? 20 munud wedi 7. Ble? Iawn, lyflu. Na wel chi yna. Diolch yn fawr iawn, a diolch i chi am rando. Joiwch, Tafwyl. Dabo. Diolch yn fawr iawn. Diolch i chi gyd am ddod. Diolch yn fawr. Welwn i chi wedyn. Diolch yn fawr, mate. Wel, dyna ni. Diolch yn fawr eto. Cofia, ti'n gallu dilyn ni ar Instagram, Twitter, a'r Facebook. Hwyl am y tro.